Je n'aime point ces murs, et ces palais funèbres. On le place à grands frais les dépouilles célèbres, et dont les habitants sont rangés dans la mort, au gré capricieux des vivants et du sort. Le grand homme dont l'âme est toujours isolée devrait encore à part avoir son mausolée. De 20 siècles d'hiver, pourquoi mêler les eaux? Quelque chose de nous revit sur nos tombeaux, un souvenir, un nom qui demande en silence l'éloge d'un soupir, un mot d'intelligence. Et comment voulez-vous que mes yeux soient émus dans ce sénat de mort, l'un à l'autre inconnu, que d'une larme enfin le douloureux suffrage aille de tombe en tombe égarer mon hommage? Je n'ai pu regretter tant d'être la fois, il ne faut qu'un écho qui réponde à ma voix. Si nous avons besoin d'un asile où l'on pleure, préparez à Byron cette antique demeure, dont son génie enfant chantait la vétusté. Il y naquit, c'est là que la postérité lui doit aller porter son encens tributaire. Il sera doux pour lui, l'odorant de la terre, de venir abriter ses mannes orageux sous l'arbre paternel qui fit ses premiers jeux. Ceux que charme se heurtent aux emprunts de sa vie voudront une existence, hélas, trop tôt ravie, rapprocher le premier et le dernier anneau. La tombe est plus touchante à côté du berceau. Rendez-lui de Newstead la pensive retraite, et vous, que l'ascendant d'une muse inquiète sépara de son cœur peu fait pour les humains, de son dernier séjour retenez les chemins. Pardonnez-lui vos mots, qu'il ne sut pas éteindre. Hélas, il était grand, c'est assez pour le plaindre.